Oh, kumanon pa yun niya. Grabe yun, men. Naka ng line. Next. Time. Okay, correct. Next. Third time I've been searching for peace in someone. Correct, men. Your timer starts now, men. Time. Okay, ready? Get set. Go. 5, 4, 3, 2, kadagay kanta na tayo. Ha? Huma naman mangyari na tayo. Sorry, men. Huma na lagi. Okay, next. Wait. Correct. Next, ladies. I'll break the war. I'll break the war. That sings my soul, my Savior's love. Okay, next. Men. Great is the Lord, and greatly to be praised. Okay, correct. Baptist nga po na. Sila rin ang antigo na nasa sunghits. Sunghits? Sunghit dahil ang himnal. Sunghits sa mga taray. Ben, napa ba? Napagigay, mine. It's my Savior's love for me. Okay, correct. Sige, ladies. Amazing the presence Sige. is written on his hands. In my heart there is a melody. Tuloy na hindi nakakanta, pero sige lang. Sige ka mo, mga men. Make a melody in my heart. Okay, correct. So, bagon ba sila? In my heart. Oh, di ba? Correct. Next. Naato yung score na lang. Next. God so loved the world, he gave Okay, correct. Next, come on. Love. The love Jesus. Okay, correct. Next. When. Correct. O, unsa kay when aning men karon? When sings my soul. Okay. Okay. Dagan when. Love was when God gave man. Okay. Kuma ra gyud. Next. Bin apa ba? Beyond. Correct. Be, ang men ano nahuktan gyud beyond. Kuma naman ang mga beyond. Sige. Wala na. Wala na beyond. Wala na. Okay. Go. 5. Go to some unfamiliar places. Okay, next. Okay, sige. Basta importante na go. Amigo. Pag huna-huna ko go ka na go. Go, sige. Ihat na
Ato i-search ka para makakuan mo. Di man mawag to. Ginawi, wala sila katulog ka na kay di pa ga-update sa YouTube. Araw, yan sa lugar ko. Ako na. Oh, na-yun. Dalang buhin to all the world kanya. Di man mawag na gitan sa. Aga. Yan ang kapag kumin, pagtawag sa YouTube. Yan ang kapag kumin, pagtawag sa YouTube. Ang importante na ay buhin, no? Morning, chicken pan brother. Sige na. Kasi na lang. Buhin to all the world and preach the gospel. Sige. Basta na ang. Next. Wak na. Okay. Dito ka sa trivia. The lineage of Noah. Dahil kayo sa Noah, iwali ko ganina ni Pastor mo, nagbuhat sa karka. Mati nga, naging ko by God's grace, no? Naiskutan ba si Noah ganina sa Sunday School? Sa Sunday School, no? Pero ako kaya ba nga isang Sunday School to? Maka-answer na ganun siya laron. Okay, basik mo ang arka ni Moses na. So, before that, dili sa ka sa bonus na 5,000. Unsang adlawa, walay tanawag Bible. Unsang adlawa, gibuhat ang mga iho. Choices. Answers up lang. Letter ng i-answer. Okay. On what day did God create whales? Kailan mo whales? Second, third, fourth, fifth. Answers up. Why talawag Bible floor? Please close your Bible. Okay? Sige. Meaning to say, 5,000 na siya ha. The correct answer is, ang answer sa ladies, third day. Ang answer, letter B, malagi ng imo. Okay, ang answer sa ladies, fourth day, ang final answer. Ang answer sa young people of men na kaparihas sa mo kuna-una, fifth day. Atong lang taon. Ang reference is Genesis 1, 21 to 23. The correct answer is for 5,000. Go! Fifth day. 5,000. Okay. Okay, next. Ang atong musunod na question, equivalent to 2,000 points. The same naman. Who was Noah's father? Lamech, Methuselah, Enoch, Jared. Kinsay amahan ni Noah? Sige, Sige. For 2,000 points. Kisa mo tayo amahan tuod ni Noah? Lamech, Methuselah, Enoch, Jared. What 2,000? Yes. Nag 2,000 na siya. Sige. Men, up. Okay. Ang men o ang ladies, kaya sa answer. Ang ilang answer, si Enoch daw. Ang answer sa young people, bahala ang bila. Basta kami, ang amahan niyo naman si Lamech.
Okay, or sila match. Yung pa nila sa New World. The correct answer is Silamik. Silamik ba ya? No. 2009. Next. Who was Noah's grandfather? Kinsa iyang lolo? Filipino, Mahalalil, Natasela, Seth. Okay. Sige. Nanay answer ang ladies. Men. Okay. Young people. Ingon ang young people of men. Bahala mo basta. Correct, Anino. The correct answer is Meto sila. Walay na correct. Bisa-bisa. Kinsa man ang descendant, Noah was a descendant of which son of Adam? Okay, Cain, Abel, Seth, Esau. Okay? Sure na ang ladies sa young people? Ang men na lang? Okay, sure po. Kaya mo. Correct. Seth. 2,000 Japan line. Tag-Muslim na line. Next. How many sons did Noah have? Siya, hindi ko cancer ni. Pinakabok ang anak ni Noah. 2, 3, 4, 5. Up. Up. Okay. Correct. Tulong ka buo. Okay. Kinsa man ang iyang mga anak? A, B, C, D. Okay? Yan. So, dihong-hong na ni Ate Grace. 2,000. Next. Who was the eldest son of Noah? Kinsay pinakamaguwangan niya anak? Ham, Japheth, Shem, Canaan. Okay. Ingon ang men ay ang pagbuot kaya pinakamagwangan nga anak ni Noah si Ham. Hamburger. Ingon ang mga young people of ladies ay ang pagbuot kaya si Shem. Correct baka ako tanan. Okay, the correct answer is si Japheth. Oh, ako gali no, kayo ito si Shem. Uy, ginoo ko si Japheth man yan. Naa sa Genesis 10:21. So, si Japheth ang pinakamagwangan. Kaya sa Bible, maligno kay dili si Bradley Kong. So, walay naka-correct. Sige. Next. From which son of Noah did Abraham descend? So, asa sa mga anak ni Noah nagiging si Abraham? Ham, Japheth, Shem. Okay? B, brother. Yung si brother B. Yung ang lady sa Guan C. Correct answer is Shem. Tinawad ang Bosmel ang mga men. Number 8. Who was the father of all the children of the earth after the flood? Who was the father of all the children of the earth after the flood? Human sa baha. Pinsan ang ito ang ilang amahan. Dili na bid, gabi sila na, kanina ako. Sige. Be brother. Pariham mo na ako mag-isip. Primero.
Magi ako muna kay ma-associate ba yun ako si Abraham no nga father? Father Abraham. Wala ba yung kanta nga? Noah Abraham. Wala ba yan? Pero when you analyze the question, so ang nakasabot ang young people. Si Noah. Kaya human sa baha, kung kumanto siguro na nga, si Abraham. So, di pa puno pa niya ng earth. So, sinuwa pa tanan ang amahan na itong panahon na. Number 9. Dito sa na may leading na to. Young people na? Hindi ko makatuwa yung tanan. Ayun, okay, ubos na eh. Sige, next. Who was Noah's great-grandfather? Sino man ang great-grandfather ni Noah? Rina, nanay mo? Okay. Brother? Okay. Ladies? Okay. You have the same answer. So kung correct mo, palihang magpuntos. The correct answer is Enoch. 2,000. Ang atong last question, 10,000. Nakasayo, nakayo. 10,000 atong last question. O maka-answer mo, 10,000 niya palong tanan. Importante, dagpo ng score. Okay. Question number 10. Who walked with God and was an ancestor of Noah? Who walked with God and an ancestor of Noah? Walk with God and the correct answer 14K. Siya ba mo na? Okay. Tanan live. Tanan plus 10,000. Maura gihapon day live. Congratulations our winner. Our winner is young people. Pero ato sa itong kung ano, ato sa Irolita, si Wilma, o si, kasi pa ito, okay, ang makadawat sa freebie na naka-perfect. Okay. Sige, po mo. Kapag kumulira. Kisa yung tagna-tagna. Hoy, kisa ka na. Kasi okay na yung live.